Saluton al ĉiuj, jen Ivo de Evildeo, kaj hodiaŭ estas ege brila. Hodiaŭ estas la tago post la Esperanto-Domo, kiam mi renkontiĝis kun Trevor. Mi nun iras al la lingva festivalo. Kaj mi ĵus ĉi-matene faris intervjuon kun Movada Vidpunkto, do mi ellitiĝis tre ege frue, kaj mi faris tion, kaj nun mi iras al la lingva festivalo, kaj mi simple estas ege laca. Do mi ĵus alvenis ĉe Centra Stacidomo, sed bedaŭrinde hodiaŭ mi devas kapti aŭtobusaĉon, ĉar la trajnoj ne funkcias, ili fakte riparas la trakojn. Nun mi devas promeni eble 30 minutojn por atingi la lokon, kie okazos la festivalo. Kio okazas tie? Tio ŝajnas tre grava. Do mi ĵus alvenis ĉe la Korea Kultura Centro, kaj fakte ĉi tiu loko estas mojosega. Ni bezonas ĉi tion en Esperantujo. Bedaŭrinde mankas al ni lando por financi ĝin. Saluton, Dimitri. Saluton. Do baldaŭ la evento komenciĝos, ni simple atendas kaj Dimitri freneze preparas aferojn. Freneze. Saluton, aĉulino, kiel vi? Saluton. Bone, bone. I'm good, yeah. Yeah, ŝi ne estas tiom interesa homo. Mi esperas, ke estas ankaŭ kelkaj neesperantistoj ĉi tie. Kiel vi fartas? Mi fartas sufiĉe bone, dankon. Kaj vi? Mi fartas bone. Bone, li ĵus komencis studi Esperanton, fakte li studas naŭ lingvojn? Naŭ? Naŭ. Yeah, li studas naŭ lingvojn samtempe, li estas freneza. Do nun ni iras al la lecionoj pri la lingvoj, mi iros al ĉi tiu klaso, ĉar estas pri kreita lingvo, kiu nomiĝas Vela, mi kredas. Mi estas ĉi tie kun mia nova amiko. Li estas esperantisto kaj mi tute hazarde trovis lin. Ĉu vi volus prezenti vin? Saluton, mi nomiĝas Bimo, mi nomiĝas Ario Bimo Tomo, sed vi povas Boris to call, to Foki. To call. Like to call, you can call me. Oh, vi povas nomi min. Oh, vi povas nomi min Bimo. Mi nun loĝas en Sidnejo, mi estas la studento en internaciaj rilatoj de Universitato de Sidnejo. Bonege, kaj kiam vi komencis studi Esperanton? Ja, mi ŝatas lerni lingvojn, do mi komencis en Esperanto, ĉar mi pensas, ke Esperanto estas la bonege kaj facila lingvon. Ege bonege, kaj vi uzas Duolingon, ĉu ne? Ja, mi uzas Duolingo, lernu, kaj mi havas unu amiko en Indonesia, ke mi povas lerni kun. Okej. Ĉu vi aŭdis pri Ilia en Indonezio? Ŝi prizorgas la indonezian Esperanto-movadon. Ilia? Ja, Ilia. Ah, ja, mi konas ŝin. Ja, okej, bone. Mi havas sama grupon kun ŝi. Ah, bonege, bonege. Yeah. Do, dankon pro tio. Ah, dankon. Do ni nun estas en la mezo de la lingva festivalo, kaj mi ĵus iris al prelego, kiu nomiĝis angle Israeli, kaj tiam mi iris al alia prelego, kiu estas tuj poste, kaj ĝi nomiĝas angle Hebrew. Kaj estas interesa politika debato, ĉar ŝajnas, ke estas debato en la, mi nun parolas Esperante, do mi devas uzi la esperantajn nomojn. Estas debato en la hebrea komunumo pri ĉu la moderna hebrea estas samkiel la malnova hebrea aŭ la antikva hebrea, kaj ĉu ili devas ŝanĝi la nomon, kaj la du prelegistoj, kiuj parolas unu post la alian. Oh, pardonu min, estas tre laŭta ĉi tie. Mi povas vidi, ke ili volas akre kaj arde diskuti la temon, kaj mi sidas en la klaso kaj mi povas vidi, ke ili havas tutan malsamajn opiniojn pri tio, kaj estas tre ege interese. Mi ne filmis ĝin bedaŭrinde, ĉar mi simple ne havas mian kameraon en tiu momento. Do vi estas el Ukraino, ĉu ne? El kiu parto? El orienta Ukrainio. Ĉu vi scias? Azova Maro, urbo Berdjansko, ie en tiu parto, kie nun estas milito. Ah, okej, bone. Kaj ne bone, sed pardonu min. Sed Feliĉe estas proksime, sed ne en mia urbo, tamen estas vere domaĝe. Ja, bedaŭrinde. Nun mi ne scias kion diri, ĉar tio estas ne bona afero, sed ĉu estas aliaj esperantistoj tie? Certe. Kiom multe? Ĉu multaj, malmultaj? Kelkaj. Pli frue Esperanta movado estis pli aktiva en nia urbo. Ja. Sed nun estas neaktiva, tamen en Ukrainio estas aktiva Esperanta asocio, kaj baldaŭ ni havas Esperantan kongreson ĉiujare. Ah, jes, mi legis ion pri tio ĉe sezonoj.ru, la retejo. Fakte, ĉu vi prezentis vian nomon? Certe, Konstantin Demjanenko. Kiel mi literumu tion? Ĉu vi havas Esperantan nomon? Posedas. Petu min kaj mi povas skribi por vi tion. Estas pli bone. Okej, bone, bone, ĉar mi devas subtekstigi ĉi tiun filmon kaj mi tute ne scius kiel diri tion. Do jes, dankon pro tio. Miaj spektantoj ŝatas renkonti novajn homojn. Yeah, so we'll just quickly cover the Klingon alphabet now. So the first line is how it's written in the romanization, which is what people usually use. The middle line is if you know IPA, like you're a linguist, like that's what the sounds are. The bottom line is the Picard alphabet, which it's kind of what Klingon looks like when you see it in the series, but there's actually several different mappings that people have come up with for this. So this is the official one, but like people don't use it much except for calligraphy. Do ni nun estas je la fino de la festivalo kaj ni simple forpakas ĉion, kaj mi devas helpi Dimitri, do mi faras tion nun. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon-subtenanto, se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Do miaj ĝisnunaj donacantoj estas Alex, Chuck Smith, Chris Perdue, Craig Robertson, Elliot Jin, Jacob, Jake, James, John, Yup, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ant, Matthew Cover, Miguel, Paolo, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor kaj Tommy Lindsley.